Hnub no lawv pais ntov tau cov zib no los na, cov no yog cov nas muv na, loj tiag tiag li na. Twb yuav luaj lub me nyuam phaj tsum no los. Cov no yog zib mus xwb. Ntawm no yog nas muv na. Loj thiab zoo nkauj tshaj plaws li na, twb luaj nkaus no los twb luaj lub vab na. Saib ze ze os, nas muv os. Loj tiag tiag na, cov no yog Zib mus na, los peb noj zib mus. No na, tus hluas nkauj no noj zib mus na. Yeej khiav ntawm koj, kuv yuav thaij tus hluas nkauj no noj zib mus Yeej. Vim qab kawg li na. Puas qab zib os? Qab zib na ha, ib kiag los. No na, zib mus mas ntau tiag tiag li na, zib ntab na. Twb yuav phwj ntawm no los muaj tshaj plaws li na, zib li zib xwb na qhov no na. Tau peb noj qab heev li na, qab zib tag kev li os. Zib ntab na, saib os. Khiav ntawm koj mas, khiav ntawm koj kuv yuav thaij. Ntawm no tiag tiag li na. Zib li zib xwb na nws. Zib li zib xwb. Loj tiag tiag li na.